Cien hnamv haic nyei mienh muoz-doic aac, tov naaic gaax naaiv ziepc nzaangc jaax se maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih mbuo ganh nyei ziangh maengc oc. Muoz, meih naaic gaax ziepc nzaangc jaax maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo dauh dauh. Yie oix gorngv mbuox muoc aengx caux lungh ndiev maanc mienh, sienx nyei caux mv sienx nyei. Ziepc nzaangc jaax naaic se nyungc-nyungc longx nyei bun taux yie. Yiem m'nqorngv-baeng mingh taux ndiev ziepc ndoqc nyeic bieiv, yie nyei lingh wuonh sin-sei, maanc nyungc jaa-dingh gu'nyuoz, yie nyei ziangh maengc, hnoi-hnoi nyei ziangh maengc naaiv, ziepc nzaangc jaax naaic gengh longx haic bun taux yie. Yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen njiec taux deic nyuoqc, ziepc nzaangc jaax naaic za'gengh longx haic bun yie. Weic zuqc mv maaih ziepc nzaangc jaax naaic, yie mv maaih za'nyeic buonc mingh tin-dorngh. Mv maaih ziepc nzaangc jaax nor, ndorm zinh nziouv muonz yie buangh zuqc nyei ziex nyungc kouv naanc naaic, zoux bun yie butv ndin mv nzang hnangv. Mv baac ziepc nzaangc jaax naaic norm ziangh hoc orn nyei hnyouv bun yie hiuv duqv taux gorngv yie kaux ziepc nzaangc jaax nyungc-nyungc longx nyei jauv cuotv daaih yiem nyei ziangh maengc. Laengz zingh. Doix zuqc yie buangh zuqc haaix nyungc yaac ziepc nzaangc jaax tengx yie hingh jiex mi'aqv. Yie bieqc hnyouv nor yie gorngv ziepc nzaangc jaax se maaih, ninh maaih doqc ga'ndiev ndau, maaih doqc yiem ziangv gu'nguaaic lungh, maaih aengx yangh jienv. Eix leiz se ga'ndiev ndau ninh beiv taux mbuo maaih baamh mienh. Ninh yangh jienv se eix leiz se zipv mbuo baamh mienh. Gu'nguaaic doqc eix leiz se beiv taux gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Muoc, yie hnamv daaih ziepc nzaangc jaax naaic se jaax jouh bun mbuo mingh tin-dorngh wuov oc. Liuz nduov, yiem yie hnamv se hnangv nor. Mv baac nduov Ging-Sou gorngv mbuo dauh dauh mienh oix zuqc ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh, cingx daaih haih mingh duqv taux tin-dorngh wuov nor. Ziepc nzaangc jaax se benx wuov jaaix haic nyei njoux en bun taux mbuo lungh ndiev mienh oc. Bun mbuo duqv maaih ziangh maengc nor maah! Mbuo duqv biaux ndutv zuiz, duqv maaih ziangh maengc, biaux ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev, duqv njien-youh baengh orn yiem, maaih ziangh maengc, njien-youh ziangh maengc baengh orn. Se yie ganh bieqc hnyouv nor, ziepc nzaangc jaax naaic bun mbuo daaih mouz dauh mienh daaih oix zuqc ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Zanc-zanc hnoi-hnoi, norm-norm ziangh hoc ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax yiem naaiv lungh ndiev fai yiem naaiv baamh gen oc. Liuz ziepc nzaangc jaax se beiv hnangv nyungc-nyungc nyei naanc zingh yiem naaiv baamh gen naaic, oix zuqc diev kouv, diev mun, diev nyaiv, nyungc-nyungc daaih oix zuqc diev oc. Ndaam jienv ziepc nzaangc jaax se daaih nyungc-nyungc oix zuqc diev, mv haih saauv duqv haaix nyungc oc. Se gorngv zuqc lorz longc, mv zuqc lorz duqv guangc oc. Muoc gorngv waac an jienv naaiv gorngv mbuox mienh muoz dau muoc nyei waac naaic, gorx se maiv zeiz fin-saeng, maiv duqv hoqc Ging-Sou, mv baac se gorngv diqv dien bun muoc muangx mangc gaax. Se naaiv dau muoc nyei waac hnangv lorqc. Yie ganh nyei nza'hmien hnamv daaih nor, forv-zeih naaic se zoux mbuo nyei torngv-baaih da'yietv, da'nyeic se zeiz mbuo nqaeqv duqv baengc nyei. Forv-zeih naaic tengx mbuo nqaeqv duqv baengc nyei. Da'faam se aengx haih dorh mbuo mingh duqv taux tin-dorngh. Naaic se hnangv ba'hnyangx wuov, muoc mbuo i hmuangv mingh wuov jiex ndau tauh, meih mbuo ndaam jienv norm ziepc nzaangc jaax wuov, tengx meih mbuo nqaeqv nqoi waaic nyei nyungc-nyungc wuov se dongh naaic aqv. Ziepc nzaangc jaax naaic se tengx duqv mbuo camv nyungc nyei. Muoc, yie mv zeiz fin-saeng, mv baac yie naaic, yie nyei hnyouv yie hnamv naaic, ziepc nzaangc jaax naaic, beiv waac ninh zoux daaih benx biei caax oc. Beiv waac naaic ninh, yie yiem nyei maengc naaic, beiv waac ninh tengx duqv yie goux duqv nyei ziangh maengc naaic se benx mbuo nyei gorn-baengx nyei naaic. Mbuo muangx ninh goux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, muangx ziepc nzaangc jaax naaic goux duqv mbuo, bun mbuo maaih sienx hnyouv nyei sic yiem naaiv lungh ndiev. Sienx hnyouv sic yiem naaiv lungh ndiev ninh norm hnoi se goux duqv mbuo oc, bun mbuo baengh orn nyei, bun mbuo njien-youh nyei, bun mbuo mv duqv nzauh, bun norm hnoi bun mbuo henv nyei oc. Ziepc nzaangc jaax se benx zoux mbuo nyei torngv-baaih oc, tengx mbuo nyei torngv, torngv mbuo nyei baengc, torngv mbuo nyei zei, torngv mbuo nyei naanc oc. Dorh Lai aac, ih hnoi yie tov dau deix Dorh Lai gorngv beiv taux ziepc nzaangc jaax hnangv haaix nor. Ziepc nzaangc jaax naaic se bun mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, siev jienv ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, yiem tin-dorngh cing-nzengc nyei dorngx njiec taux baamh gen, tengx mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv. Hnangv naaiv nor mbuo corc maiv hiuv. Mbuo sienx daaih se beiv taux mbuo nyei maengc oix zuqc maaih ziepc nzaangc jaax yiem mbuo nyei hnyouv. Oix zuqc sienx dingc gorngv Ziouv Yesu tengx mbuo ndaam zuiz nzengc mi'aqv. Hnangv ih zanc nziex, buoqc nziex, gengh maaih baengc ndongc naaiv hlo. Mv baac nor, nziex hiuv gorngv naaiv ziepc nzaangc jaax se Ziouv Yesu zuqc daic div mbuo nyei zuiz liuz, mbuo maaih Ziouv Yesu ndaam mbuo nyei zuiz duqv hingh jiex liuz nor, nziex benx nyei baengc naaic se bun cing gorngv mbuo oix zuqc diev mun kouv hnangv. Gengh ndongc yietc aax Ziouv Yesu mborqv yietc biaa bin. Mbuo hnamv taux naaic nor, sienx fim gengh haih sienx duqv wuonv nor, nziex hiuv hnangv naaic nor oc, dorh laiv. Yie mbuo naaic zuiz-mienh liuz, yie mbuo nyei zoux nyei jauv naaic mv haih dorh yie mbuo mingh tin-dorngh. Se yie mbuo nyei zoux ga'naaiv nyei sic naaic waaic haic. Liuz Ziouv Yesu naaic ninh cing-nzengc, liuz ninh cing-nzengc naaic, ninh nduqc dauh haih dorh yie mbuo mingh tin-dorngh hnangv. Ziepc nzaangc jaax se Yesu korv-lienh haic lungh ndiev mienh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo lungh ndiev mienh, yaac liouc ninh nziaamv cuotv fiqv lungh ndiev mienh nyei zuiz, yaac maaiz lungh ndiev mienh nyei maengc jaaix haic, siev jienv ninh ganh nyei maengc daic, liouc buo nziaamv cuotv fiqv zuiz. Laengz zingh Ziouv gorngv njiec mbuo naaiv. Ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz se bun mbuo buatc ziepc nzaangc jaax jangx taux Ziouv Yesu daic weic mbuo maanc mienh nyei zuiz yiem naaiv norm lungh ndiev, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mv baac weic laaix zuiz, weic laaix baamh gen nyei zuiz, mbuo maiv haih nzaaux mbuo ganh nyei zuiz, mv maaih haaix dauh haih tengx mbuo, haih noic duqv mbuo nyei zuiz ndutv. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, ziec ninh ganh nyei bu nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv se ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz. Tin-Hungh se benx cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh. Cuotv liuz ziepc nzaangc jaax, cuotv liuz Ziouv Yesu nyei bu nziaamv, mbuo maiv haih mingh mv taux Tin-Hungh wuov, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv maaih zuiz, liuz maaih zuiz nyei mienh yaac maiv haih mingh nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, mbuo kaux ziepc nzaangc jaax, mbuo kaux Ziouv Yesu nyei bu nziaamv, haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih, yaac benx yietc diuh jouh bun mbuo haih jiex, haih bieqc mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziepc nzaangc jaax se beiv Ziouv Yesu weic mbuo nyei zuiz siouc kouv yiem ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh ndaam jienv Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax oix zuqc mingh taux dorngx. Maaih ganh diuc jauv dongh mienh daic haih gauh siem zingh ndo jiex, gauh mun jiex, gauh kouv jiex, gauh naanc jiex daic nyei jauv ndongc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv ziepc nzaangc jaax eix leiz se nor, liuz nzunc hnoi mbuo naaic gaax, ziepc nzaangc jaax maaih haaix nyungc eix leiz bun yie, ziepc nzaangc jaax maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo. Da'yietv se ziepc nzaangc jaax nduov mbuox mbuo, kuinx mbuo, donv mbuo taux mbuo Ziouv Yesu zuqc daic, dongh mun jiex nyei daic, dongh kouv jiex nyei daic, dongh naanc duqv taux daauh taux dorngx jiex nyei daic. Ninh nyei daic se bun nzorng liuz deix buangv hnyouv buangv jiex nyei daic. Ziepc nzaangc jaax maaih eix leiz bun yie taux naaic. Aengx Ziouv Yesu duqv daic yiem naaic weic yie nyei dorngx. Yie horpc zuqc daic ndongc naaic, yie nyei zuiz ndongc naaic hniev, horpc zuqc dongh ndongc naaic mun, ndongc naaic kouv, zeix naanc, ndongc naaic lauh zuqc daic, yie nyei zuiz zuqc dongh hnangv. Mv baac mbuo se mv zuqc hnangv naaic. Mbuo nyei Ziouv Yesu zuqc hnangv naaic weic mbuo. Ziepc nzaangc jaax se maaih eix leiz taux hnangv naaic mun, ndongc naaic kouv. Ziouv Yesu zorqv mbuo nyei kouv, zorqv mbuo nyei naanc, div mbuo, weic mbuo, tengx mbuo. Ziepc nzaangc jaax se kuinx donv taux yietc taux norm dorngx. Hnangv naaic mbuo zuqc benx haaix nyungc mienh, benx haaix nyungc Yesu mienh, mbuo duqv bungx nqoi mv zuqc daic naaic. Naaic se benx dongh mbuo zuqc dauh nyei waac orqc. Dauh dauh ganh zuqc dauh ganh ganh nyei buonc. Aengx jiex mingh ziepc nzaangc jaax yaac kuinx donv yie taux maiv maaih haaix nyungc zuiz dongh yie baamz nyei zuiz ba'laqc hlo jiex ndaangc, dongh Ziouv Yesu fai haaix dauh, Ziouv Yesu daic weic yie maiv haih jauv mv sung. Weic zuqc Ziouv Yesu nyei daic naaic kouv jiex daic, mun jiex daic, mv maaih haaix diuh daic nyei jauv aengx gauh jiex ndaangc jiex Ziouv Yesu nyei daic nyei ziepc nzaangc jaax naaic. Ziepc nzaangc jaax mbuox yie taux gorngv maiv maaih yietc nyungc zuiz dongh yie zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv, Ziouv Yesu laengz daic div yie liuz wuov, mv maaih yietc nyungc zuiz zengc njiec aqv. Mbuo daix mienh nyei zuiz yaac div duqv njiec mi'aqv. Daix 10 dauh, daix 100 dauh, daix 1000 dauh yaac div duqv nzengc mi'aqv. Mbuo hienx mienh auv, bueix mienh nyei nqox, mbuo zoux zaqc nimc mienh, daix mienh weic longc zinh longc nyaanh, daix mienh weic longc mienh nqox, daix mienh longc mienh auv, daix mienh dorn, daix mienh jueiv, zoux haaix nyungc dongh hlo jiex nyei zuiz, dongh mbuo haih hnamv duqv taux hlo jiex nyei zuiz, dongh mbuo zuqc ziqc duqv njiec deic nyuoqc nyei zuiz. Maiv maaih nyei zuiz gauh hlo daaih ndongc duqv njiec deic nyuoqc naaic hnangv. Mbuo dauh dauh mienh naaic, mbuo zoux jiex fai mv zoux jiex, mbuo cuotv seix daaih dorngc Tin-Hungh naaic, hlo duqv ndongc naaic hnangv. Zuqc njiec deic nyuoqc yiem wuov yietc liuz yietc seix zuqc diev yaac mv buangv hnyouv jiex Tin-Hungh. Mbuo yiem deic nyuoqc yietc liuz yietc seix, mbuo yietc liuz seix yaac mv lauh, zungv maaih dorngx jomc nyei ziangh hoc. Yiem wuov bungx-sin bungx-qiex ngaatc jienv nyaah diev bun douz jaam mbuo, mv baac daaih jaauv mbuo dorngc Tin-Hungh zuiz mv sung. Ziouv Yesu nyei daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic dongh wuov Tin-Hungh dingc daaih mun jiex, kouv jiex, naanc jiex nyei zuiz. Ninh daic weic liuz aqv, ninh jaauv duqv sung liuz aqv. Mbuo da'faanh mbuo zipv ninh zoux Ziouv yaac mv dingh liouh nyei gan jienv ninh mingh, yietc liuz mv bungx ndortv ninh njaaux nyei waac. Ninh nyei zuiz, ninh nyei daic yiem ziepc nzaangc jaax jaauv sung mbuo nyei zuiz. Mv daan mbuo nyei zuiz hnangv, lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz yaac jaauv duqv sung nzengc. Ziepc nzaangc jaax se maaih norm eix leiz bun mbuo oc. Aengx nzunc hnoi ziepc nzaangc jaax maaih eix leiz taux gorngv mbuo nyei loz-maengc, zuiz nyei maengc, nyungc-nyungc maengc zuiz naaic, mbuo zuqc njiec deic nyuoqc naaic, duqv ding norm zuiz zaeqv, duqv ding ziepc nzaangc jaax liuz aqv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv Yesu ding ninh dengx jaauv. Mbuo yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv Yesu zuqc kouv, zuqc ding, zuqc daic, zuqc diev mbuo nyei zuiz liuz mbuo jaauv sung nzengc mi'aqv. Tengx mbuo jaauv sung nzengc mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax eix leiz bun mbuo dauh dauh sienx nyei mienh se maaih norm eix leiz, maaih norm jaax-zinh bun mbuo. Tengx mbuo zanc-zanc jangx jienv bun mbuo mv dungx aengx za'nqaang mingh zuiz nzunc. Ziepc nzaangc jaax aengx maaih eix leiz taux gorngv yangh naaiv jiex, yie mingh wuov ndaangc hingv yie maaih siang-maengc, weic zuqc nyei loz-maengc, zuiz-maengc, Ziouv Yesu daic liuz, daic weic yie yiem ziepc nzaangc jaax jaauv sung nzengc aqv. Yangh naaiv jiex yie nyei maengc mv horpc zuqc maaih yietc deix loz-maengc gan jienv mingh. Oix zuqc buangv nzengc hnyouv gan Yesu. Ziepc nzaangc jaax maaih leiz gorngv yangh naaiv jiex mbuo loz-maengc daic, mbuo siang-maengc norm-norm hnoi, mbuo gan jienv Ziouv Yesu mingh ziepc nzaangc jaax hnangv jangx mbuo ndaam jienv mingh nor. Haih gorngv taux ziepc nzaangc jaax ndaam jienv mingh hnoi-hnoi Ziouv Yesu nor gorngv, haih bun cing gorngv mbuo nyei loz-maengc wuov mbuo zuqc daic norm-norm hnoi, mbuo mv bun loz-maengc gunv mbuo nyei maengc aqv. Mbuo buatc Yesu mienh camv nyei hnoi, caux zeiz gorngv sienx Yesu, sienx Yesu bieqc jiu-baang liuz, mv baac caux zeiz loz-maengc gan jienv mingh nyei, bun cing gorngv mbuo mv duqv ndaam ziepc nzaangc jaax, mv maaih ziepc nzaangc jaax kuinx donv mbuo gorngv mbuo loz-maengc zuqc ding daic mi'aqv. Ih hnoi yie nyei zuiz nyei maengc norm-norm hnoi yie zuqc ding daic, ding daic, ding daic jienv mingh. Yie yangh jiex gan Ziouv nyei kuv jauv mingh, loz-maengc daic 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 jienv mingh, mv bun yietc diuh loz-maengc baeng yie. Ih hnoi maaih deix sienx Yesu mienh caux zeiz mueic jieqv wuov ndiev lamh wong nyei dorngx, mingh denv lamh nyei dorngx, mienh hopv diuv hopv mbie, zunc zinh zunc nyaanh, zunc seix zaangc, leih go Tin-Hungh nyei jauv. Wuov deix jauv mienh caux zeiz korv-fiqv nyei, za'gengh dongh deix maengc horpc zuqc daic mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax norm-norm hnoi ding jienv, tengx mbuo ding jienv norm loz-maengc yiem wuov ziangh diuh nyei. Haaix dauh oix gan jienv daaih, ninh zuqc ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax hnoi-hnoi gan jienv mingh, mv zeiz hnoi baamv, mv zeiz douc baamv, mv zeiz la'baaix hnoi hnangv, hnoi-hnoi gan jienv daaih. Ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax hnoi-hnoi gan jienv daaih orqc. Ziouv Yesu se nor gorngv mbuox mbuo, maaih eix leiz se gorngv mbuo nyei maengc ding daic mi'aqv, loz-maengc mv ziangh caux mbuo, hnoi-hnoi ndaam ziepc nzaangc jaax kuinx jienv mbuo mingh. Mbuo mv mingh da'nqaang yangh loz-maengc nzunc aqv. Hnangv jangx gorngv nor, mbuo mv mingh da'nqaang douz-faan douz wuov benx baamh gen nyei maengc mbuo guangc ziangh aqv. Orn nyei oc.